Téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le Conseil des ministres tenu hier à Ouagadougou a adopté plusieurs décisions portant à la fois sur la gouvernance économique et le fonctionnement des institutions. Le Conseil a ainsi décidé de nationaliser la Sofitex en rachetant les parts des actionnaires privés dans un contexte marqué par un endettement de la société. Cette décision consacre le contrôle total de l'entreprise par l'État, accompagné de l'adoption de nouveaux statuts pour améliorer sa gouvernance. Par ailleurs, le Conseil a annulé les décrets portant nomination de commissaires de la Commission nationale des droits humains en raison de manquements à ses principes d'impartialité et de neutralité. En mars 2026, les forces combattantes ont intensifié leurs opérations sur le terrain dans le cadre de la lutte contre le terrorisme. Elles ont neutralisé de nombreux terroristes, déjoué plusieurs attaques et reconquis des zones stratégiques. Et grâce à des actions coordonnées, incluant des infiltrations et des frappes terrestres et aériennes, elles ont affaibli les capacités ennemies, notamment en détruisant des bases et des réseaux logistiques. Ces opérations ont également permis de renforcer le contrôle du territoire et d'assurer la sécurisation des populations, malgré des lourds sacrifices consentis par les forces engagées. L'état-major général a accueilli à Ouagadougou la première réunion ordinaire du comité des chefs d'état-major de la Confédération des États du Sahel sous la présidence du Burkina Faso. La rencontre, dirigée par le général de brigade Moussa Diallo, chef d'état-major général des armées et président en exercice du comité, s'inscrit dans la dynamique de renforcement de la coopération sécuritaire entre les pays membres de l'AES. Elle vise principalement à accélérer l'opérationnalisation et la montée en puissance de la force unifiée de l'AES, un dispositif conjoint destiné à mutualiser les moyens militaires du Burkina Faso, du Mali et du Niger pour faire face aux menaces sécuritaires dans l'espace sahélien. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Moussa Sanfo. Au revoir. Savan Media getba ne woto wakati tɩ wakat leb n pʋɩɩme n kõdo tɩ d na n dɩkd zamaana kiba koe soto ne moore n taas yãmba tao-tao ne tʋʋlme d na n talla taab n kẽng tɩ minsd dãmbã sẽn maan b tigsga wotone wã b zĩndame n wa ne nakẽnda buud toor-toore sẽn tʋɩɩda nakẽnda yiib la b rɩk wotone pipi zĩig wã buĩdgame tɩ Sofitex tʋʋm noorã wotone ra yaa tʋʋm noor sẽn so a meng woto zãad Sofitex tʋʋm noorã kɩtame tɩ nakẽnda wã pa tolg n waoogd zãngã kɩtame tɩ kongr buud toor-toor n be sã n ne Sofitex sẽn yaa lamda tʋʋm noor zĩigẽ wã n pa kẽesd Burkina Faso arzɛka yaa rẽn kɩt tɩ minsd dãmbã sulg n gese n na n deega wotone kɩtame tɩ ministère pʋda zẽk moon koɛ woto n wilge tɩ sẽn sɩng ne mamasa wotone Sofitex tʋʋm noorã sẽn yaa lamda tʋʋm noor zĩigã ad bãmba na n taka la woto n deege n wa ne remsg buud toor-toore n na yɩl n kẽese tẽngã arzɛk wotone rẽ logr poore la b kell n na n zĩnd beene sẽn kɩɩda wala minsẽ ning sẽn gete sari wa yelle CNDS sẽn yaa sul ninga sẽn da get ãdem-biig yale wa yelle bãmb fãa gill ka pɩra yaa sula sẽn pa tʋm tɩrg wotone sẽn pa wat ne nafr buud toor-toore kɩtame tɩ gos ne mos sẽn zĩnig b tigsg wotone wã b leb n sulgame n na n demse zĩ-kãngã woto kɩtame tɩ yaa tẽn-tʋmdbã la b kɩt b yals b tʋʋma CNDS tʋʋm noor zĩigẽ la b leb n na n baoe sã yaa ne goos ne no-rɛɛs woto b sẽn boond tɩ secrétaire général Sebgunda t'a na n zĩnd zĩigã pʋgẽ n na n tɩ b wa tõog n maan remsga buud toor-toore sãn-bisi na kell n talla taab n kẽng taoore tɩ na mikame tɩ sã n yaa ne tõnd tẽngã kaane Burkina Faso sodaasã sẽn sɩng ne mars kiuugã wotone 2026 yʋʋmdã b wɩka b menga b kẽesa b menga zabr buud toor-toor pʋsẽ n na yɩl n fãage Burkina Faso n na yɩl n teele Burkina Faso nin-bʋɩda fãa gill kɛpɩ kɩtame tɩ gilg ning b sẽn gilg wotone tɩ yaa zabr meng hakɩɩkã b tõogame n na n gɩdg tãnsoben-soorsã sẽn da trasde sã n yaa ne wẽng buud toor-toore n na n zab ne Burkina Faso tẽng rãmba b leb n yɩ sabab me tɩ tãnsoben-soorsã põgs zĩisi sõor yaa zẽmbal wotone b sẽn wẽ woto n sãame la b leb n dees b teed buud toor-toore la b gɩdg wẽngã buud toor-toore b sẽn maan b gilgrã wotone wã kɩtame tɩ gilg ning b sẽn maan wotone wã sodaasã yam yãkrã yaa na tõog n dee Burkina Faso wen vɩɩsã naasã fãa gil kɛpɩ yam yãkrã yaa la leb n tõome n koglge nin-bʋɩdã yõe wotone Burkina Faso kaane. Sãn-biisi d na n tɩ baasa sebra n wilge tɩ sẽn sɩng ne masmasa woto avril kiuugã rasem 17 2026 yʋʋmda wagdg tẽngã kaane AES sodaasã na namsa woto b sẽn boond tɩ chef d'état major dãmbã b maana sã n ne tigs kãsengã la ya Burkina Faso kaane wagdg la b rɛɛbã sẽn tũud ne Burkina Faso minsẽ ning sẽn get sodaasã yelle Musa Dialo n deeg b sãand wotone fãa gill kɛpɩ yaa AES sodaasã na tõog n fão taaba n tõog n zabe n deeg b toosa wotone kɩtame tɩ tigs kãngã yɩ wakat wotone tɩ. Tɩ b na n wilg na-kẽndã buud toor-toore sodaara sẽn na n tʋm toor-toor sã ne AES na-kẽndr pʋga. Yaa rẽ n kɩt tɩ Burkina Faso na n deeg b sã n woto tɩ b wa ne na-kẽndã buud toor-toore wala Burkina Faso, yaa Mali, Nigɛre na yɩl fao taab wotone n tõog sẽg taab baoogdo n yek bɛ wã sã n yaa neb sora zug woto n zab n deeg b toosa fãa gill kɛpɩ. Sãn-biisi, rẽnd yaa wa n yɛd kiba koeesa ne moor wotone tɩ d ra tõnd dɩk n taas yãmba. D pʋʋs-y la barka.